Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän baş temalar. Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul Etuliya küüyündä yaşayannarlan buluşmaktan ışannadı, ani Bakannık komiteti kararlaması için Gagauziya Halk Topluşunnan kompromisa hazır, ki taa hızlı proektlerin geliştirilmesinä geçmää hem insannarın yaşaması taa kaliteli olsun. Svetlıy komunasında sokakların birisindä yolun bir payını yaptılar. Şindi onda bruşçatka koyulu. Yol, angısı baalêêr Bucak hem Dezgincä küülerini, kötü halda bulunêr. Onun uzunnuu 2 kilometra. Dokumentlerin sayısı, angılarınnan yaşayannar yakaşaceklar pay alsınnar erli seçimnerdä, zeedelenecek. Seçim kodeksin diişilmeklerinä görä, onnarın arasında bulunêr devlet aşırı pasportu da. Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul Etuliya küüyündä yaşayannarlan buluşmaktan ışannadı, ani Bakannık komiteti kararlaması için Gagauziya Halk Topluşunnan kompromisa hazır gitmää, ki taa hızlı proektlerin geliştirilmesinä geçmää hem yaşayannarın yaşaması taa kaliteli olsun. После пятницы, после заседания Народного собрания, мне позвонили жители Этулии и предложили... Gagauziya Halk Topluşunun oturuşundan sora bana Etuliya küüyün yaşayannarı telefon açtılar. Onnar söledilär, ani beni tutturêrlar. Bana deyni bu pek önemli. Biz nışannêêrız, ani hepsi dokumentleri, nicä dä ilerdän Bakannık komiteti, ölä dä biz verdik. Biz bişey diiştirmedik. Şindi önümüzdä durêr soruş, ani şindän sora 3 afta Bakannık komitetin strukturasını kararlamêêrız. Ama angı insannar oraya girecek, bu soruşa taa hiç dä etişämedik. Biz kompromisa hazırız, çünkü bölä insannarımıza açıklêêrız, ani işlemää isteeriz. Bu üzerä Halk Topluşunnan kompromisa gidecez. Yapacez, ne yalvarêrlar. Bän inanêrım, ani kısa zamanda taa büük proektleri başlayacez yapmaa. Bunun için bizä komandamız lääzım, kiminnän hazırız işlemää, kiminnän ileri dooru gitmää isteeriz. С Народным собранием мы сделаем, как они просят. Окей. И, конечно, я верю, что уже совсем скоро мы уже сможем приступить к уже более обширным проектам. И для этого нам нужна, конечно, наша команда, с кем мы хотим работать, с кем мы хотим идти вперёд. Dokumentlerin sayısı, angıları lääzım, ki pay almaa erli seçimnerindä, zeedelenecek. Seçim kodeksin diişilmeklerinä görä, onnarın arasında bulunêr devlet aşırı pasportu da. Taa derindän Alöna Terzi annadêr. Erli seçimnerdä, angıları kasım ayın 5-indä geçirileceklär, Moldovanın yaşayannarı seftä devlet aşırı pasportlarınnan kiyat atabileceklär. Bunu Radio Moldova yayınında Spaţiul Public programasında Merkez seçim komissiyanın sekretarı Aleksandr Berlinskiy açıkladı. Extins lista, legătură poate... Şindi sayı diişti, seçici yakışêr devlet aşırı pasportunnan da kiyat atsın. Burada taa bir iş var, herbir insan lääzım girip baksın kendi labını seçicilerin reestrında. Electorală de bază. Bu enilıktän kaarä bu yılın yaşayannarın pasport eklentilerindä seçim damgası koyulmayacek. То есть считается, что эта система уже протестирования, уже 10 лет, как мы её, она вводится, да, и в данном случае считается, что можно снять. Şindi reestr islää işleer. 10 yıl biz onu kullandık. İnsannar seçimnerä sade pasportlan var nicä gelsinnär. Без вклада, без того, чтобы, если раньше, без того, чтобы ставили печать вкладышах, не давались бюллетень, то сейчас они должны знать, что это не норма. В нашем случае пришёл, можно только с этим, с удостоверением личности, без вкладыша и уже как бы без проблем. Bakmayarak buna, ama ekspert teklif eder yaşayannara seçimnerä gidärkana pasport eklentilerini yannarına alsınnar. Всё-таки, как рекомендация, лучше, чтобы наши зрители, вот, начиная за 22 дня до выборов, с начала октября, уже и на сайте ЦИК. Teklif ederim yaşayannara seçimnerä 22 gün kaldıynan kendi laplarını devlet reestrında kontrol etsinnär. Eer onnar burada yoksaydılar, pasportun eklentisindä var damga insanın yaşamak erininnän. Всё-таки, чтобы они посмотрели, есть они в основных списках, поскольку если есть в основных, то не проблема. Если их не будет в основных списках, то может этот вкладыш показать и что вот я тут живу, исходя из вот что во вкладыше, печать, что показывает, что я здесь, и я смогу, например, проголосовать. Но, повторюсь, печать уже не ставится. Moldovanın erli seçimnerindä kasım ayın 5-indä 898 primar hem 11058 nasaatçı bütün devlettä ayırılsınnar lääzım. Alöna Terzi, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. GRT cümnä kompaniyasının gözledici nasaatın azalarına yarışmak gelän vakıtta geçecek. Büünkü gün başarıldı dokumentlerin kabledilmesi hepsi isteyennerdän. Bunun için haberledi Gagauziya Halk Topluşun vitse-spikeri Georgiy Leço. Svetlıy komunasında eni yol peydalandı. Şindi yol bütündän taştan yapıldı. O ilk proekt, angısını Türkiye ortakların yardımınnan başkan Evgeniya Guţul geliştirdi. Taa derindän bizim süjetimizdä. Geçennerdä Molodöjnaya sokaanda yol yapıldı. Buna seviner büüü dä, küçüü dä. Beendik, islää, düz yolumuz artık var. Bu maalenin en yaşlı yaşayanı Nikolay Boguş bu yakınnarda 80 yaşını dolduracek. Ayaklarından zor gezer, ama eni yolda büük havezlän birkaç adımını yaptı. Bu yolu düzmää kolaylık olsun deyni başkan Evgeniya Guţul üç partnörlan iş baalantısını kurdu. Bu ilk proekt, angısını o kendi komandasınnan geliştirdi. У меня столько эмоций. Это первый проект, который мы открываем. Это в вашем селе. Dalgalandım. Bu ilk proektimiz, o da sizin küüyünüzdä geliştirildi. Eminim, ani adım-adım bütün Gagauz Erimizi diiştirecez. С маленькими шагами, но уверенными, мы скоро преобразим всю нашу Гагаузию вместе с вами. Почему дороги? Потому что дороги — это велосипеды, это ролики. İsteeriz, ki uşaklara hem gençlerä burada gezinmää uygun olsun, ki yaşlı insannar endeklerdä kösteklenmesinnär. İşimizi mutlak ilerledecez. Дорога — это очень важно, как и освещение, и, как мы говорили, у нас один из первых проектов по Оргеевскому району точно так же было освещение. Я думаю, с этого проекта начнётся возрождение всей нашей Гагаузии. Düşünerim, ani bu proekttän başlêêr eni yolumuz, ko o ilin hem aydınnık olsun. Hepsini, ne adadık, yapacez. Краснеть не будете, и всё, что мы вам обещали, мы начали уже на делах осуществлять. Yolun açılışında uşaklar için yortulu bir programa hazırlanıldı. Olaya komşu maalelerdän yaşayannar da geldilär. Onnar üüsek uurda eni yolu notaladılar. Svetlıyda hepsi yolların uzunnuu 14 kilometra kurêr. Primarın Pavel Filçakovun laflarına görä, sokakların taa zeedesindä biyaz çakıl döşeli. Molodöjnaya sokaanda eni yolu üç aftanın içindä yaptılar. Через эту улицу и село Алексеевка люди переходят. Bu sokaktan çok insan gezer, islää, ani yapıldı yol. Вполне неплохо. Там есть тротуары, пересекают. То есть это в любом случае решает положительно. Proektin paası, Verejanu Pavelin sölediinä görä, 650 bin ley kurêr. Valentina Çoban, Ekaterina Mihaylova, Vladislav Tabaçuk, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Bucak-Dezginca küülerin arasında yolun uzunnuu 2 kilometradan zeedä kurêr, o kötü halda bulunêr. Yol 50 yıldan zeedä yapılmadı, ondan zor geçmää, çizgilerlär erli kuvetlär. Temayı ilerleder Polina Barbova. Dezginca küüyün erli kuvetleri şindän sora diil bir yıl nicä türlü kurumnara danışêrlar, ki Bucak-Dezginca yolu yapılsın, ama islää cuvapları taa kabletmedilär, çizgiledi Dezginca küüyün primarı Vasiliy Kapsamon. Küüyä deyni gelmää Bucaktan Dezgincaya 2 kilometra 100 metra yol pek prosto uurda bulunêr. Bän 4 yılın içindä yazdım kiyat gosadministraţiyaya dorog. Biz buluştuyduk premyer-ministrlan, ona bu soruşları kaldırdıydık. Sora prezidentlän buluştuk, ona bu soruşları iki sıra kaldırdıydık. Gücenerim, ani kablettik geeri cuvap, ani koyaceklar nezamansa bu yolu da prioriteta. Büünkü gün görersän da, bu iş olmadı. Bu yol respublika uurunda bulunêr. O üzdän biz sanêrız, bu iş olacek. Nedän, ani skorıy geler küüyä zor, pojarnıy geler küüyä zor. Hem insan hergün, angısı gider Komrada işä, onda da zamanı pek büüler. Dizginca küüyün deputatı Nikolay Raya çizgiledi, ani danıştı Evropa Birliin büük elçisinä Moldovada Yanis Mayjeksa, angısı bu günnär bu küüdä bulundu. Bän çıktım bir soruşla onnara, ani yardım etsinnär bizim yollan, zerä bileriz, ani Evrosoyuz verer buraya çok para. O para bilmeerim neredä kalêr, bizä etişmeer, etişmeer daje bizim naloglar. Da biz soruş yaptık bizim bu pravitelstvo. Но, к сожалению, para gelmedi bizä, görmedik biz, göreriz, yolun nicä var. Da oldu bir soruş posola, bekim o soracek onnara, bekim o yalvaracek onnara deyni olsun bizim dä küüyä yol. Zerä nicä Soyuzdan sora bu yol, var nicä sölemää, ani olunmadı, olundu parça-parça. Vardı lafta, ani olunsun birkaç yıl geeri. Но, к сожалению, olmadı o yol. Olmadı da büün biz gezeriz bu daanık yoldan nicä var. Adıylan, ani olacek taa proektlär, biz надеяться olêrız, ani onnar olaceklar. Если onnar geleceklär bizä proekt yapmaa, yardım etmää, biz dä, insan da, bän görerim, молодёжь büün savaşêr, ani olsun onnarda будущее. Biz dä bu işin savaşêrız, deyni her zaman olsun будущее, deyni yardım etmää bizim küüyä, bizim молодёжа, deyni küü kalkınsın ileri. Evropa Birliin büük elçisi Moldovada Yanis Mayjeks haberledi, ani kendi gözlerinnän Bucak Dizginca yolunu gördü, ne halda bulunêr. Я буду в контакте с представителем правительства. Açan bän buluşacam hükümetin azalarınnan, annadacam bu problema için. Ama bu soruşta garantiya verämeycäm. Bän bilerim, ani hükümet savaşêr herzaman para geçirmää yolların düzülmelerinä. Я обещаю, что я переговорю об этом. Dizginca küüyün erli kuvetleri umutlanêrlar, ani peydalanmış durumu esaba alaceklar merkezin kuvetleri, neçinki Bucak Dizginca yolu devlet yolu sayılêr. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Avgustun 15-indä Çadır-Lunga municipal sovedin oturuşu geçti. Onun süresindä 40-tan zeedä soruş bakıldı. Çadır-Lunga municipal sovedin sıradakı oturuşunda azalar kasabayı ilerledän kararları kablettilär. İlk proektä görä, sovet azaları seçtilär 48 500 ley vermää te o insannara, kimdä selli yaamurların beterinä büük kayıplar oldu. После прошедшей непогоды 25 июня и впоследствии Selli yaamurların geçmesindän sora bizä altı kişi danıştı. Onnar isteerlär, primariya paraylan onnara yardım etsin. Selli yaamurlar büük kayıplara getirtilär. Damnar yıkıldı, başka binalar, çorbacılıklardan ufak işleri sel aldı. Teklif ediler, yardım sayısı 1000 ya da 1500 ley verilsin. Предлагается на утверждение суммы от 500 до 1500 леев. Bundan kaarä baş buhalter Vladimir Vinogradov teklif etti bu karara yardımnan baalı statyayı eklemää. 4500 ley ki Bucakskaya, Bolgarskaya hem Voroşilova sokaklarında trubaları paklamaa deyni. Bütündän yardım kuracek 53 000 ley. Rezerva fondunda şindiki zaman 100 000 var. Oradan da o para alınacek. Hep ölä oturuşta laf gitti Poloniya donorlarından kabledän paralar için. 206 040 ley. O paraları pay ettilär te bölä. Получается, на оплату услуг менеджеров проекта 86 880. O paradan menecerlara ödendi 68 080 ley. Sokak şafkları koymaa deyni lääzımnı avadanlıklar alındı, 90 500 ley. Hem başka harçlar. Onnar gitti çalışannarı üüretmää, seminarlar geçirildi, 28 960 ley harcandı. Bücetin dördüncü aspekti baalıydı 4 250 000 leylän. Bu sayıdan 2 100 000 ley verildi primariya çalışannarın eklenän ödemeklerinä. Te o çalışannara deyni, angılarına kazanç paralarını erli gelirlerdän öderlär. Kalan 2 121 000 ley yolların yapılmasına verilecek. Порядка 10 миллионов лей, которые мы направляем. Мы провели тендера, за счёт тендеров мы 10 milyon leyä yakın yolların yapılmasına gidecek. Tenderleri geçirdik. Kimi tenderlardan para da kaldı. Edi yol bu yıl yapılacek: Жуковского, Сырт-Мача, Воина-Интернационалиста, Проездная, Механизаторов, Гастелло hem Gagarina. Bu sokaklarda yolları enidän yapacez. Yubileynaya sokaanda çekettik yapmaa trotuarı, lääzım bitirmää. Hem Bucakskaya, Gagarina maalelerindä trotuar olacek. Te ne bu paraya yakışacek yapmaa. По улице Буджакская до улицы Гагарина. Это исходя из тех средств, которые мы сегодня имеем. Sovedin azaları taa bir proektä para vermää kararladılar. O baalı Asena Tekstil terzi fabrikasınnan. Primariya hem yaşayannar isteerlär fabrikayı geeri çevirmää. Bu neetlerä devlet bücetindän 22 milion veriler. Dolaydan 5 milion 600 bin ley. Primariyanın kontribuţiyası 1 milion ley. Производственная площадка на 5200 квадратных метров, где мы говорим о том, что мы хотим вернуть нашу фабрику назад, чтобы наши O bizim fabrikamız. Orada 5200 kvadrat metrası var. İsteeriz, fabrika burada çalışsın. 400-dän zeedä kişi yakışacek kasabada aylesinin yanında işlesinnär. Vergilär dä burada kalaceklar. Sanêrım, ani sentäbri ayında yapının temelini yapmaa başlayacez. Начало работ по фундаменту, закладке фундамента для данной производственной площадки. Çadır-Lunga municipal sovedin azaları bu proektlerin ödenmesi için bir seslän kablettilär. Marina Topal, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Bizim televizion grupamız bulundu Besarabka dolayın Abakleya küüyündä, neredä bulunêr tek dolayda devekuşu ferması. Büüder kuşları Georgiy Harutsa. O zanaatına görä yurist, karısı da medik, ama ikisi dä kararladılar baalamaa yaşamaklarını aylä işinnän. Küçük kuşları satın aldılar Rumıniyadan. Zinaida Kanţer üürendi, kolay mı götürmää fermayı hem nicä çorbacı koyulmuş finansları geeri çevirecek. Abakleya küüyündän fermer Georgiy Harutsa 5 yıl geeri, siiredip video internettä, büütmää devekuşlarını kararladı. Rumıniyadan küçük kuşçaazları getirdi hem nicä onnarı büütmää üürendi. Düzmää deyni fermayı hem satın almaa kuşları Georgiyä sıra geldi kendi paralarını koymaa, kredit almaa hem para programasında pay almaa. Nicä söleer fermer, koyulmuş paraları taa geeri çevirmedi, zerä hepsi gelirleri fermanın genişlenmesinä koyêr. Встретились с разными людьми, которые имели тоже фермы, страусиные фермы. Buluştuk insannarlan, kimin var fermaları, da başladık üürenmää, nesoy onnarı büütmää, ne kadar var nicä kazanmaa, ne kadar para lääzım koymaa, risklär var. Biz kararladık açmaa devekuşu fermasını, nesoy eni Moldovada, angısı ayırılêr başkasından. Что-то, которое различается от остальных. Nicä söleer fermer, devekuşu kaavi kuş da bizim klimat ona ii yaradı. Şindi fermada bulunêr 16 kuştan zeedä. Her afta inkubatorda küçük kuşlar da var satmaa deyni. Tutmaa bu kuşları pek ilin, söleer çorbacı. Если мы понимаем, как Erlän biz annarsaydık, nicä büütmää devekuşlarını, ne ona lääzım, nicä onu doyurmaa, nicä onu dooru büütmää, var çok nüanslar, ama pek önemli. Erlän biz hepsini bunnarı üürenärseydik, bu pek-pek bizä deyni kolay olacek. Всё это изучаем, то это очень-очень просто. Büük devekuşundan var nicä 25 kilo yaanı almaa. 1 kilo tutêr 600 ley, satêr onnarı Georgiy Kişinöv kasabanın restorannarına. Продаём в один ресторан в Кишинёве. Нашли. Satêrız biz restorana Kişinövda, koyduk paayı ölä, ani bizä dä, onnara da uysun. Biz satêrız 600 ley kilosu, bir yımırtayı 300 leyä satêrız. Yardım ederlär Georgiyä götürmää işi zaametçilär, çünkü yalnız bişey yapamaycan. В каждом году над этим работаем. Her yıl işleeriz, ama yok kolayımız yapmaa hepsini birdän, yavaş-yavaş her yıl genişleneriz. Сделать всё сразу, постепенно, в каждый год расширяемся. Georgiy söleer, ani var nicä saatlan siiretsin kendi kuşlarını, çünkü hali siiretmää onnarın oyunnarını pek meraklı. O neetli ileri dooru da zeedeletmää kuşların sayısını, çünkü bütün üreklän sevdi bu işi. Zinaida Kanţer, Vyaçeslav Kısa, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Haberlerin sonunda hava durumu. Gagauziyada beklenilär açık hava, lüzgar 1,8 metra sekundta esecek. Hava temperaturası Komratta gündüz 32 gradus sıcak, gecä 21 gradus sıcak olacek. Çadır-Lunga kasabasında gündüz 32 gradus sıcak, gecä 19 gradus sıcak olacek. Valkaneş kasabasında gündüz 32 gradus sıcak, gecä 21 gradus sıcak olacek. Böläydi haberlär büünkü günä. Kalın saalıcaklan, bakın hem okuyun bizi GRT.md sayfasında, YouTube'da hem Facebook'ta. Kalın bizimnän.